Arkanor mujahidin báiyaindóre kobul gorí lo Allah. Ó Allah, e zor giyói de Arkanor maze fuke har, zuke har, hoçé hána, hoçé faní, tákibar moto zaga nai. Ó Allah, mura mura duri duri Arkanor mujahidin báiyainde jihad gorédde báiyain. Ó Allah, tará beggúnor niyase niyase ajoror bebosta gorí de Allah. Ó Allah, tarár zoruriyat ókkolore tor gaibi házanattún furon gorí de Allah. Ó Allah, añára Rohingya ókkolor bútore zedún ziyarot asé, joldittún joldi rahai gorí de Allah. Ó Allah, mamlare asan gorí de Allah. Ó Allah, ziyalhánat zedún manúic ocúkot asé, tarare susto gorí de Allah. Ó Allah, ó Allah, añárar bútore zedún biyaraimma asé, beggúnore cefa gorí de Allah. Ó Allah, ki biyaram soler hoi no fari. Ó Allah, iman, tarár bebsat, rizikot, hayatot, elomot Allah borkot de fán. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ya Allah pak Rahman Rahimin. Ó Allah, añára zani goijjí, no zani goijjí, andarot goijjí, forot goijjí. Ó Allah, buzi goijjí, no buzi goijjí, boro goijjí, sóto goijjí. Ó Allah, goijjí de gunar ekrar gorílam, goijjí de gunar uore corminda óilam. Ó Allah, samne zibonor maze no goijjum buli pakka pakki wada gorílam. Ó Allah, bondar hók dóngco gorí táikki de óile di fellum buli pakka erada gorílam. Ó Allah, toubar sompurno caraitore samne rakí, Allah, añára beggúne ehlasor sáte touba gorír. Allah, doya gorí, maya gorí, añára beggúnor gunare maf gorí de Allah. Ya Allah pak Rahman Rahimin. Ó Allah, aziyar mahfilor maze dóla dari wala, sada dari wala, yó dahá zar, hafize Kuran dahá zar, murubbi ól dahá zar, alem ulama dahá zar. Ó Allah, ere bútottún ze tarare fosóndo lage, tarar mikká sai. Allah, añárar dua yó beggúnor duare kobul gorí lo Allah. Ya Allah pak Rahman Rahimin. Ó Allah, Mastor Islam ar Hefzur Rahman bái, tará duni zone, ó Allah, ze mehénnot gorí ekkán mahfil kaim gorílo, Allah, tará zedún tiya foicá hóros goijjé hána hábai, Allah, zedún tiya foicá hóros goríbo, beggúnore kobul gorí loi, Allah, tará beggúnor hayatot, rizikot, elomor maze borkot dan gorí, Allah, tará foribar hás gorí Mastor Islam ar Hefzur Rahman tará duni zonor ducmon ókkolore dusto banai di, Allah, tarare moronor somot kelma nosib gorí di, Allah, kobor loi jonnot loi surak gorí di, Allah, kiyamotor maçot namai amalore dhen átot di, Allah, añáre sottore zaga nosib gorí di, hisab kitabore asan gorí di, Hauze Kausaror faní filai di, tor nobir sufaricor mustahek banai, Allah, tar foribar beggúnore Jannatul Firdausor ala makam dan gorí dis Allah. Ai Allah, tar foribarottún honókiye bidecot asé de óile tarar hamanit borkot dan gorí de Allah. Allah, zara mara giyé tarar koborore Rawzatun min Riyadil Jannah banai de Allah. Ó Allah, añárar bútottún ze tarar baf mori giyói, bái mori giyói, ma mori giyói de asé Allah. Allah, tarar koborore Rawzatun min Riyadil Jannah banai de Allah. Ó Allah, koboror maze zetará giyé goi, tarattún bare osahai hono kiya nai. Ó Allah, añár baf bái duniyaittún furai giyé goi. Ó Allah, goto bosór e zagar maze mahfil goitté aiccí de, bafolla dua saiyí de, baf duniyaittún furai giyé goi. Ó Allah, añár baf bái zodi hono ocantit táile cánti di bodoli de Allah. Ó Allah, añára zedún báiyaindor baf mara giyé, ma mara giyé, tarár koborore nuror batti di bor gorí de Allah. Allah pake Rahman Rahimin, ze somosto báiyainde, ó Allah, tor naformani gorédde asé, Allah, beggúnor dilor maze dini buz dan gorí de Allah. Ó Allah, dari arai felédde báiyaindore dari rakíbar toufik dan gorí de Allah. Ó Allah, foribaror ocántire cánti gorí de Allah. Nizor bouore Allah, tor nobiye zeéngorí añárar ummahatul muminin ókkolor loi uçók boçók goittó, endilla gorí uçók boçók goríballa kobul gorí lo Allah. Ó Allah, añárar Arkanor Rohingya ókkolor masalare hol gorí de Allah. Ó Allah, Arkanor mujahidin báiyaindore kobul gorí lo Allah. Ó Allah, en zor giyé de Arkanor maze fuke hár, zuke hár, hoçé hána, hoçé faní, tákibar moto zaga nai. Ó Allah, mura mura duri duri Arkanor mujahidin báiyainde jihad gorédde báiyain. Ó Allah, tará beggúnor niyece niyece ajoror bebosta gorí de Allah. Ó Allah, tarár zoruriyat ókkolore tor gaibi házanattún furon gorí de Allah. Ó Allah, añárar Rohingya ókkolor bútore zedún ziyarot asé, joldittún joldi rahai gorí de Allah. Ó Allah, mamlare asan gorí de Allah. Ó Allah, ziyalhánat zedún manúic ocúkot asé, tarare susto gorí de Allah. Ó Allah, ó Allah, añárar bútore zedún biyaraimma asé, beggúnore cefa gorí de Allah. Ó Allah, ki biyaram soler hoi no fari. Ó Allah, biyaram óile ar ekzonottún beçattún tuli diya fore. Ó Allah, bura bura manúic ókkol letrinot zai, baáre zaito boi no fare. Ó Allah, mosjidot aiyóre nomaz fori no fare. Ó Allah, ze somosto bura burittún doroinna nai. Ó Allah, keéngorí baáre zar, keéngorí fecab gorer hoi no fari. Allah, doya gorí, maya gorí, añára sói no farir, añárar biyaramore dur gorí de Allah. Ó Allah, ó Allah, añárar Rohingya ókkolore joldittún joldi Arkanor bacinda banai de Allah. Ó Allah, aró zedún fura duniyair maze mujahidin ókkol asé, beggúnore kobul gorí lo Allah. Ó Allah, e bollokor báiyaindore kobul gorí lo Allah. Mahala ókkol zetará nokul zai waz fúinne, tarár gunáh maf gorí de Allah. Ó Allah, hás gorí añára intú baire bar age age, ó Allah, beggúnor gunáh maf gorí de Allah. Ó Allah, añárar torfóttu huzur pak sallallahu alaihi wasallamor hañsé házar házar durud salam foóñsai de Allah. Allah, añárar dua zodi kabile kobul no ói, huzur pak sallallahu alaihi wasallamottú fai añárar duare kobul gorí lo Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين.